Untuk yang pertama sekali, marilah kita puji Allah, yaitu limpahan nikmat Allah yang paling rayeuk kepada geutanyoe, yaitu nikmat iman dan nikmat Islam. Dua boh nikmat tersebut bukanlah nikmat jaminan. Bukanlah nikmat yang selalu tetap Allah hadirkan, Allah datangkan di tengah-tengah satu kaum, karena dua boh nikmat tersebut, iman dan Islam, bisa saja Allah cok pulang daripada teungoh-teungoh geutanyoe. Daripada saboh nabi meugantoe keu nabi nyang laén, daripada saboh umat meugantoe keu umat nyang laén, nyoe gara-gara iman dan Islam tidak bisa mereka pertahankan. Geutanyoe umat Muhammad, umat terakhir, umat pilihan. Geutanyoe neujamin hana neugantoe lé deungon umat nyang laén, geutanyoe neujamin oleh Allah hana neugantoe lé deungon nabi nyang laén, walau bagaimanapun iman nyang tanyoe miliki, walau bagaimanapun Islam nyang tanyoe miliki, geutanyoe akan seulamat menjadi umat Muhammad hingga akhir zaman. Tugaih geutanyoe uroe nyoe adalah taintat, takeubah iman dan Islam keu aneuk cucoe geutanyoe paleng kureueng beusukses. Lagée ureuëng chik geutanyoe geukeubah iman dan Islam keu geutanyoe. Taakui ataupun hana taakui geutanyoe uroe nyoe, iman nyang tanyoe miliki uroe nyoe, Islam nyang tanyoe miliki uroe nyoe adalah hasil nyang geukeubah oleh ureuëng chik geutanyoe mandum. Tugaih geutanyoe takeubah keu aneuk cucoe geutanyoe. Meunurot taeuhi, meunurot takalon dali, geutanyoe gagal. Pat mantong teumpat-teumpat keubaikan, baik di masjid, di meunasah, dan teumpat-teumpat nyang laén, nyoe aneuk muda, aneuk geutanyoe ka kureueng minat keu iman dan Islam. Bukti geutanyoe akan gagal. Seumoga talakée bak Allah bék brat that gagal. Gagal cit ka gagal, tameulakée bék brat that gagal. Seulaweuet dan saleuem keupada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi nyang paleng sempurna mencintai umatnya. Hana Nabi nyang sempurna neucinta umat lagée Nabi geutanyoe neucinta keu geutanyoe. Nabi geutanyoe meuharab bak Allah mandum geutanyoe umat punya keuseumpatan meurumpok syafaat bak Allah. Geutanyoe mandum na harapan geutanyoe akan meurumpok syafaat. Hana terkecuali, terkecuali orang yang berbuat syirik kepada Allah, nyan baru haram syafaat Rasulullah. Geutanyoe mandum punya keuseumpatan syafaat. Maka lam buleuen puasa nyoe, le seulaweuet. Meunan dua boh rakaat seulaweuet. Le dua boh rakaat seulaweuet nyoe. Deungon beureukat seulaweuet sampai Ramadan, seumoga geutanyoe menjadi umat pilihan, umat yang akan mendapatkan syafaat. Seulaweuet dan saleuem juga kepada keluarga dan sahabat sekalian, dan juga seulaweuet dan saleuem kepada ulama mutaqaddimin dan ulama mutaakhirin. Takzim kehormatan ulôn tuan kepada gurée tanyoe bersama, yaitu Teungku Ketua Meunasah Ibu nyang geucinta bersama. Takzim dan kehormatan ulôn tuan kepada Pak Geuchik selaku Geuchik tanyoe bersama, dan takzim dan kehormatan juga kepada seluruh tuha peuet, perangkat desa nyang geucintai bersama, nyang hana mungken lôn satu persatu. Dan juga kehormatan ulôn tuan kepada ureuëng chik lôn mandum dan juga kepada kaum mak sekalian, bahwa dalam udeb geutanyoe, hal nyang paleng geutanyoe yo, hal nyang paleng geutanyoe takutkan dalam udeb, bukanlah geutanyoe taudeb dalam keuadaan miskin, hana hareuta. Hal nyang paleng geutanyoe yo dalam udeb, bukanlah geutanyoe taudeb dalam keuadaan sakét-sakétan, hana keuseunangan. Hal nyang paleng yo dalam udeb bukanlah geutanyoe taudeb hana saboh na, hana soe ngieng. Taudeb bak lampôh gob deungon rumoh teutirek, bukanlah gambaran, bukan nyan hal nyang paleng yo dalam udeb. Tapi hal nyang paleng yo dalam udeb nyoe mandum taakui, hal nyang paleng meunakutkan dalam udeb adalah datangnya kematian. Mandum yo keu maté, ya. Nyang muda yo keu maté, nyang tuha yo keu maté. Aneuk miet yo keu maté, mandum geutanyoe yo keu maté. Berarti saboh hal masalah nyang udeb nyang rayeuk adalah geutanyoe yo keu maté. Maka Allah neufeureuman dalam Al-Qur'an, "Hatta idza jaa ahadakumul maut, qala irji'un." Sehingga apabila datanglah kematian akan salah satu, sehingga apabila didatangi oleh kematian akan salah satu kamu, maka mereka akan berkata, "Irji'un, ya Allah, neupuwoe lôn lom balek untuk woe bak sie." Soe mantong ketika datang kematian dalam sakratul maut, soe mantong datang kematian ketika di alam kubur, di alam barzakh, mandum lakée woe pulang. Pakon geutanyoe yo teuk maté, padahai tiep uroe geutanyoe maté. Maka dipeugah dalam Al-Quran, "Rabbana inna amattana amtaini wa ahyana ahyataini." Ya Allah, ya Rabbi, Engkau telah mematikan kami dua kali. Beutôi lam udeb dua boh maté. Dan Engkau telah menghidupkan kami dua kali, dan dalam udeb dua boh udeb, dua boh maté. Teuh maté pertama, geutanyoe maté pertama adalah di alam rahim. Nah, dalam alam kandungan, geutanyoe dari phon alaqah, daripada phon nutfah, mudghah dan alaqah, nyan cit maté hana roh. Barô geutiup roh geutanyoe ketika dalam umu 8 buleuen lam kandungan. Dari maté, geutanyoe udeb geutiup roh dalam kandungan. Artinya berarti geutanyoe lheueh udeb maté keudroe-droe, dua goe maté. Geupeu-udeb pertama dalam alam kandungan, geupeu-udeb nyang sigoe teuk neubangkét daripada alam kubur. Dua goe maté, dua goe udeb. Ha, kon sigoe maté. Dan dalam ayat nyang laén lom, "Innakum maitun." Ha, "Innakum maitun wa innahum maitun." Kamu sekarang dalam keadaan mati, mereka juga akan mati. Tuboh geutanyoe uroe nyoe adalah tuboh barô, tuboh awai ka maté. Udeb nyang iboh bak mie geutanyoe nyoe adalah udeb barô, kon udeb jameun. Ôk nyang na bak ulée geutanyoe adalah kon ôk jinoe, ôk jameun. Ha, ôk nyang barô, kon ôk jameun. Tiep uroe geutanyoe, tuboh geutanyoe mengalami proses penuaan maté. Dalam siuroe geutanyoe maté sel 1800 miliar sel maté. Tiep uroe maté. Tapi pakon ketika geutanyoe maté sesuatu hal yang sangat menakutkan. Meunyoe na péng, na jalan mantong, walaupun jiôh akan tacuba tapeuseulamat droe bék maté. Beutôi nyan? Pakon? Karena nyoe tangieng maté deungon jalan nyang salah. Nyoe tangieng maté deungon jalan nyang salah. Pakon peue nyang tanyoe ngieng ngon maté? Deungon maté tanyoe beranggapan bahwa deungon maté geutanyoe akan tatinggalkan kesenangan dunia. Beutôi nyan? Sidroe ureuëng agam yo maté pakon? Karena geutinggai pekerjaan dan jabatan, geutinggai aneuk, geutinggai keluarga. Maka ureuëng agam yo maté, paki nyang maté nyoe. Sidroe inong yo maté pakon? Geutinggai lakoe nyang buet akai, paki nyang maté nyoe, kawén kok paki. Geutinggai aneuk nyang ubit-ubit, paki. Meunyoe tinggai lôn aneuk hana soe uroe, masyik jih ka sakét-sakét, paki. Paki rumoh lôn, paki. Geutanyoe yo maté, karena dalam anggapan geutanyoe maté itu meninggalkan peue nyang ka tamita beutôi. Padahal Allah melihat mati, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Bahwa sungguhnya sesuatu itu milik Allah dan kepada Allah geutanyoe kembali. Pakon yo maté? Pakon sidroe-droe ureuëng hana yo maté? Sidroe-droe ureuëng hana yo maté, karena dunia maté adalah woe rumoh asab. Meunyoe tangieng maté, taanggap maté lah meninggalkan nyang tanyoe pupot-pupot kesenangan, maka nyoe yo maté. Tapi meunyoe tangieng maté adalah woe keu teumpat nyang leubeh göt, yo, han yo. Karena tanyoe dalam alam rahim, tanyoe taucapkan taakui mandum. Pula dalam alam rahim punya pada akui, geutanyong lé Allah, "Alastu bi rabbikum?" Hai gata, lôn nyoe kon nyoe Tuhan gata? Taseuôt bala. Di alam kandungan, geutanyoe taakui Allah Tuhan geutanyoe, geutanyoe akan tawoe. Tapi dalam proses geutanyoe lahé keu donya, geutanyoe tuwoe keu janji jameun. Barang kali nyan, ka ingat belum? Ha? Ka tapi jameun di dalam rahim. Hana teuingat, pakon hana teuingat? Karena geutanyoe ketika trok u donya, geutanyoe dihadapkan dengan nafsu. Ha? Ban trok nyan tanyoe pilihan-pilihan nyang le. Ya. Maka dalam proses dia manusia, lheueh tapeugah pengakuan, geutanyoe siap lahé, nyoe kon bak ubit yo até. Nyoe paki tu, nyoe lahé nyoe paki jeuet keu hamba nyang kufur. Nyoe hana taucapkan, nyoe droeneuh Allah Tuhan lôn nyang wajéb lôn seumbah. Dalam proses lahé, geutanyoe nyoe kon bak talahé donya. Maka, setiap ureuëng nyang lahé pasti melewati siplôh boh pembukaan. Lalu dia, nyan pembukaan nyan bèk tapike jih paling dokto hana. Uroe nyoe hana ileumèe dokto lom nyang bisa memaksa pembukaan lahé tanyoe. Nyan soe buka? Malaikat. Hai, hamba nyang tuha ka teubiet laju hana peue, bèk malaikat hana deh. Ha? Ka teubiet laju, mata-mata bèk hana deh. Bèk yo. Meujadeh han jadeh geutanyoe lahé u donya, maka uji geutanyoe siteungoh maté bak imam tanyoe. Meunan lahé phon geutanyoe, geutanyoe maté lé phon. Peue maté? Maté sel-sel tuboh geutanyoe mangat jeuet hirup udara. Phon kon nyang maté. Maka tuwoe geutanyoe, karena ka tuwoe geutanyoe untuk woe keu bak Allah, Allah neupeubah geutanyoe nikmat, maka dalam udép nyoe peureulèe teuingat. Meunyoe hana tameuingat-ingat, cot woe keu ata dasar. Cuntoh, sidroe ureuëng dalam keuadaan teungoh seunang-seunang, teungoh mangat-mangat deungoe udép, tiba-tiba keucilakaan. Mupok moto koma. Apa? Koma. Sibuleuen koma. Rawat punya rawat, puléh punya puléh, ubat punya ubat, puléh ureuëng nyang koma tersebut. Ketika koma sibuleuen ka sadar, trok dokto, ditanyong, "Hai Pak, droeneuh soe droe?" "Gasien, hana." Trok rumoh, "Hai Bang, lôn nan kui rumoh droeneuh." Nyang lheueh-lheueh pun tadi. Ya? Nyang lheueh-lheueh pun trok, nyang trok rumoh droeneuh gasien nan kui. Trok aneuk, "Hai ayah, lôn aneuk droe nan kui hana." Peue kheun lé dokto? Bapak mantong ureuëng paih saraf, daya ingat hana iwoe. Ha? Ha. Ubat lom. Karena hana lom daya ingat, ubat lom. Ketika lheueh ubat-ubat ka puléh, puléh, ka guli. Nan soe droe, soe. Nan lôn pulang ka lôn pulang. Gampông lôn, idéh di Riweuek. Maka kon droe lôn jeuet lôn sakét, bak lôn teubiet, bak simpang lagèe hana lôn ngieng, keumudian lôn poh pula, iya. Jirampok lôn beca, rhot lôn lam lueng, nan lagèe ingat, lôn koma hana ingat, oh, arah kulit. Tanyong inong, nan bri lôn bak kaum soe. Trok aneuk ikot nan soe lôn yah kaum soe, kheun dokto ka puléh. Meunan ka puléh, mandum keuluwarga seunang, hai bang, nyoe tanyoe ka jeuet tawoe rumoh. Ka jeuet tawoe. Kheun aneuk, hai ayah, nyoe ka jeuet tawoe, lôn ka puléh. Nyan inoe nyang han, lôn han lôn woe. Lôn mangat inoe di rumoh sakét. Tiep beungoh na ureuëng peukhém, trok kawan peukhém lôn. Jibi bu keu hidang, han lôn woe. Lôn inoe mangat bajée putéh, tiep uroe kusok na sorah bajée. Di kama